Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madita salutna. Tamulay ma perminggota manugoton tapasadarwata martang yang mahita di bagasarwata. Amen. Marede maita sian bukwede nomor 15 ayat sada saat dulu.
hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mo palangi dohot tanoon. Amen. Songono donina Tuhan Jehovah, ehe maho, marsinodang maho, ay naroma na monodang hiyo, jala hamulan ni Jehovah bicar di atas so. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amana marasi roha. Hudo kami mauliate tuho sian nasa rohanami. Ala di jauho hami sian haholomot tihatiuron. Marhite-hite anak Tuhan Yesus Kristus. Saya dirajai tondim nabadiai mahami. Asalam ganda haporsion nami. Jala asalam badia parangenami. Unang marlidang binaini portibion. Asa sahat amirap dohot akana porsea. Di guarmu tuhanguluan nasora suda, marhite-hite anak aholongan nirham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyo kamu mapatik dihita di minggu sadarion ima patik na parjolo sahat na paupaton. Patik parjolo. Audu Jehovah debatam ninna debatatta. Dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaummu. Jala dang jadi sumanommu manang ahana di banua gijang. Dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan niaik na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon manang sioluan. Patik na patoluan. Dang jadi dohonon guar ni debata, ianggo soture dalanna, ay onahum na dosogot akan namar sineang di guarna. Patik na opapaton, ingot amu mapabadio nari minggui. Di naonomari maulahamuna sa sulomuna, alay angguari papituhoni,
Ari paradian ni Jehovah di Batam doi. Dang jadi mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe nama gebati hutam. Ai di naonomari do di topa debata, langit dot laut dot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni. Di baheni do ubai di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradian nai jala di parbadiai. Atong martangyang mahita lau mangulau pati nai. Ale Tuhan debata. Sai pargugui mahami mangulah bartu patikni. Amin. Tatopoti madosata nagodangi di hadapan ni tuata. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gicang. Para sirohana sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopotami do dosa nami do pangolosan nami nagodangi di jolom. Tata pahami marite ite asini roham. Jala sama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak aholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu ami. Amin. Pabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Mucat peaka dolok jala humutal akarobian.
Alai anggo parasen ni rohaku naso tupa mucat sian ho. Jala padan ni hadame aku naso tupa humordit. Nina jahoba siasi ho. Asa ngapo mani debata na dikijang. Amen. Tabege mahatani debata turpuk epistel dihita minggu sadarion imana tarsurat sian eposistolu ayat 112 tajahama marsikat sori. Alani idoau Paulus ni Kristus alahamu akasi pelebegu. Molotung di bege hamu tohonan mangaradoti asini rohani debata na pinasahat nai tuau pature-turehon ham. Aisian pangukapod do di paboto tuau hahomion na hutaringoti nakiningan. Laho manjahi dapat di bahon muna pangatusiki di hahomion. Dang di paboto dope itu aka anak ni jolma di aka sudut na jolo. Alai nunga di papatari nuaik tu aka apostelna nabadiai dohot tu aka panurirangna di bagasat to dii. Paboa dohot do halak parbegu gabe dongan panean jaladongan sadaging dohot dongan satohat di baga-baga na di bagasan Kristus Yesus mahrite sian barita nauli. Naung gabe parhaladoni doau. Sian pangaleoni debata di asini rohana na tuau siap pakorhoni hagogo onnai. Tuau nau met-met sian saluhut akana badiai di lehon asini rohaon mamaritahon tu akka sibele begu hamoraon ni Kristus naso hadodoani. Jala patorakot pangalaon ni hatohonan di hahomioni nabuni sian mula ni mulana di bagasan debata si topa saluhutna. Neng mamarhite sian huriai di patak dahon godang niragam ni hapistaran ni debata tu akana marmulia jala marhuaso di banu. Ido ditahi sian mula ni mulana gabi di pasaut di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Marhite-hite ibana dapat kita hiras ni roha dohot dalan masuk di bagasan roha napos nama kaporseai ibana. Imasaatna martua doakan natu mangion hata ni debata jala nau peotsa. Amen.
dok kau maha porsio tai songona ini tidak koni dongata sao porsio disadok portibion rap maita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan natu mapalangi do tanoon au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tiuduboni si Maria naga begabian sianton di parbadia andorak sohaburuan ido tuhatta na tumau na bernit di pangumani silatus na mate tarpajal do ibana dia urpinor silang na tuat tubano turungung di tanom na mula mangulu di hari patuluon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na soatu dosani di sima ibana mulak pai masoko tu tanoon mangumi alak na mangulu do na mate au porsia diton di parbadia jala adok sada huria nabadia huria topan yala Kristen akan nabadia do dia sesani dosa do dia tahi namandok mulak mangulu so daging dia alak nong mate do dia nguluan nasora sudah amin. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 7 Januari 2024. Kegiatan seksi dan kategorial. Pinasunggulhon muse kegiatan seksi dohot kategorial, asing ni seksi sekolah minggu, dohot pelajar CD, saleleng bulan Januari 2024, masohot majo. Akka kegiatan mula atama di bulan Februari 2024. Persembahan tahun 2024 manang pelean tahun 2024. Nunga masuk hita tu bulan Januari 2024. Pinasunggulhon tu hita ganup ruas ni HKBP Rawamangun asa tamulai mangalehon pelean tahun. Asa dinggan mardalan operasional di Garijata. Pelea tauta dang ditotuhon godangna. Tapasahat masian lasni roha dohot sian pasu-pasu naung tajalo sia tuhata. Ibadah bona tahun dan Natal Naposo Bulung Distrik Walu DKI Jakarta. Sabtu 10 Januari 2024 pukul 10 WIB, maringanan di Gedung Maria Convention Hall, Jalan Perintis Kemerdekaan Kelapa Gading, Jakarta Utara. Di patu pado ibadah bona tahun, dohot perayaan Natal Naposo Bulung HKBP Distrik Walu, DKI Jakarta. Pelayan penuh waktu, utusan Situa Sahalak, dohot utusan Naposo Bulung 20 halak sian HKBP Rawamangun diundang laho maddohoti bona taoni. Penghargaan dalam rangka sentralisasi keuangan HKBP. Hobar tu sentralisasi keuangan HKBP naung mardalan sataonon. Gerejata HKBP Rawamangun mendapot piagam penghargaan terbaik nomor sada CHKBP Sian Eporus HKBP ala pasahaton nagumodang pelean CHKBP tu sentralisasi keuangan. Mauliate matu sude ruas ni Huriata HKBP Rawamangun nama dukung program sentralisasi keuangan ni marhite pelean naung tapasahat tu Huriata. Pelean dohot akka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting naung pinarade ni Huriata. Di pasu-pasu di Batama akka barita masa dohot ulaun akka si patu pauta bahen sangap di Goarna. Songonima titing di Huriata minggu sadarion. Oliate. Marede maita.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti akayat-ayate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu. Selamat tahun baru. Nagabe turpuk jamita dihita di Minggu Parjolo tahun 2024 ima tersurat di 2 Musa bindu onom mamuka sian ayat sada sahatu ayat walu songonon ma didok di parata debata baga-bagana dungi nina Jahoba matu si Musa idomu maanon si bayanok kutu raja Parao ay marhite-hite tangan nagogo luason nama hamulao jala marhite-hite tangan nagogo onjaron na hamusian tanona akup ni didok debata matu si Musa audo Jahoba ninna jala upapatar ahu tu si Abraham tu si Ishak do tu si Jakob marguar debata nasun hinagogo alai dang di boto-boto nasida yang goarhu Jahoba hupahot do uhut padakku tu nasida mangalehon tu nasida tano Kanaan tano paisorat nasida jalanunga hutangihon angguk-angguk ni halak Israel akan apinarhatoban ni halak Misir jala marningot ahu di padakku di baini paboa matu halak Israel ahu do Jahoba jala paruorok kudo hamu sian aka ulaun rodi ni halak Misir jala paluau kudo hamu sian parhatobano nasida jala tobusok kudo hamu marhite-hite tangan na toltol dohot marhite-hite aka uhum godang jala ayok kudo hamu gabe bangsokku ahu gabe bang debatamuna asa di boto hamu ahu do Jahoba debatamuna na paruar hamu sian ulaun rodi ni Misir asa hutogiok kamu tutano naung humang makkon leonokku tu si Abraham si Iskak do si Jakob leonokku mai bain partaliamuna ahu do Jahoba ido yanggo sahana hamuna kadongan sa porsion di bagasan Kristus Yesus molo tabereng di bagasan terpukta dibuka tahun 2024 di minggu na parjoloon jala didok do minggu Epipanias naing patuduhon naing Epipanias lapatanna pernyataan menyatakan jadi naing patuduhon di debatado bahwa holan ibana do nabui di patuduhon debatado holan ibana naboi paluahon bangsa Israel sian kerja rodi di Mesir. Ra sudah hita nungahea mambege songon dia do sejarah ni bangsa Israel haluar sian tano Mesir. Alai marhite turpukon omma parjolo sahali cara kita mengenal songon dia do tangan Tuhan menyertai bangsoi keluar sian Mesir alana tu ngacai maul do ai gogohiat do huasoni si Firaun gabe danga dong keberanian nanggo aha sian bangsoi mangalo nasida disuruh kerja 24 jam olo dipaksa harian satu borngin tetap dikerjakan alanido songon topik manang tema dihita di HKBP nuaing namandok Allah membebaskan Jahoba do napaluahon on salah satu termasuk jamita manang kabar sukacita taringot tu rencana manang baga-baga ni debata laho mangalehon kebebasan paluaon bangsa Israel
sian perbudakan di Mesir. Didok di bagasan turpukta, debatasa diri do manangihon jeritan, erang, rasa kesakitan yang dirasakan oleh bangsa Israel. Ido alana dipakai debata do si Musa. Ala dibereng si Musa salelengon, ai mana termasuk na tabodo tiki ala tinggal do ibana di istana ni si Firaun. Alai dibereng imana masongon dia, bangsa Israel merasa tertekan, merasa terzolimi, merasa tersakiti, begitu berat perbudakan nadi patupa Raja Firaun secara khusus tu bangsa Israel. Ujungna larima si Musa sian istana ni Raja Firaun. Memang awalnya sudah bangsa Israel sangat menghormati kehidupan yang ada di Mesir. Dan bangsa Israel sendiri juga sangat dihormati. Ahado mambain bangsa Israel dihormati hati-hai, ala adong si Yusuf. Yusuf do tikii nagabe Perdana Menteri yang diangkat Raja Firaun, ala memiliki kemampuan hamaloon menafsirkan sada nipi. Dia bisa menunjukkan akan terjadi 7 tahun ma haraparon, akan terjadi ma 7 tahun kemakmuran. Alanido molo tapayutiu cerita sian sejarahon. Inilah salah satu persiapan Raja Firaun mempersiapkan pangan di mana dunia sedang kelaparan. Di Mesir tidak ada kelaparan, bertahan sampai 7 tahun. Alani buah-buah definisi Yusupon. Hamuna kadongan saporcan di bagasan Kristus Yesus. Molo tabereng di dalam kehidupan nuaingon, buasama di minggu naparjoloon kita diperhadapkan dengan berita tentang pernyataan Tuhan yang selalu menyertai dan memberkati bangsa Israel. Lapatanna oma awal kita di minggu pertama tahun 2024 laho rapmar minggu asing di tanggal sada teh. Naing dipaingot marite turpukon bahwa diboto Tuhan nido, ditangihon Tuhan nido jeritan hati kita, pergumulan nata adopi, songon dia ibana boi mendengar erang-erang manang jeritan sian bangsa Israel, jala ibana sendiri na turun tangan laho menyelamatkan manang paluaon bangsa Israel. Ibana muse mandokon holan audo debatamuna. Dang adong na lebih berkuasa asing ni ahu. Kita sering tidak percaya ini. Walaupun ini sering diucapkan dalam setiap khotbah. Walaupun ini sering kita baca dalam firman Tuhan di Alkitab kita. Ale jot-jot hita dak porsea. Ala niaha. Kita sering mengeluh. Kita sering takut. Kita masih sering khawatir. Sehingga kurang pos. Ya, kalau orang bilang kurang gopu, kurang kuat. Kurang marakar, marurat. Hapor siota umbaen olo dosi patah hita lari. Auda kuboto sayunang madong sian HKBP Rawamangunon mardongan tuaka datu ate. Ado tahe datui
datu dang tutu. Alani dang pos rohata pagajakku, pagodaku, paleleku hita menderita. Gabe moru maha persiota idea do Tuhani ngalo jauh martangiang laso adong di urupiau. Terus doa songonon parir nahu taon di bagasan ngoluku. Ujungnya mencoba-coba maibana mengalului hasonangan si satok ini. Gabedang be ibana persea bahwa Tuhan adalah lebih berkuasa dari segala kuasa yang ada di dunia ini. Di patuduhon debatado marhite-hite ngolu ni bangsa Israel yang tertindas. Di tangion debatado angguk-angguk ni bangsa Israel. Na berseru-seru minta tolong, na berseru-seru merasa kesakitan atas penindasan nih Raja Firaun. Parukilon manang penderitaan bangsa Israel di Mesir sangat-sangat memprihatinkan. Karena hari-hari mereka diliputi duka. Saya dong dona mate alani palo jahu dang istirahat. Hari-hari mereka diadopi dohot kesewenang-wenangan seorang raja. Mereka harus menghadapi sudah capek kerja ditindas, molo istirahat satokin dilibas, buhita bayakon, hea dohita najulo menonton film sinetron dote dohonon Isaura. Film Brasil yang orang kerajaan bajunya bagus-bagus tapi dia punya pegawai pada kulit hitam semua. Soni dona terjadi. Molo holan sosa tokin ngapitor dicambuk. Inilah yang membuat si Musa benar-benar berani mengambil keputusan keluar sian istana ni si Firaun. Bukan berarti ibana lari sian masalah. Alai justru di dalam pelarian nai di jauh debatado si Musa dengan maksud asa ibana ma tangan sambung Tuhan lah membebaskan bangsa Israel. Asa boy keluar bangsa Israel sian Mesir togi hononi si Musa ma asa boy masahat tu tanah perjanjian tanah Kanaan. Oma kabar baiki dijamit tata apalagi sadarion dinyatakan debata dirina tu sudehita nahina porsiana kita semua yang dikasih yang disayanginya, kita semua umat pilihannya, agar kita tahu bahwa hanya kuasa Tuhan yang bisa membebaskan kita dari segala apapun itu. Nah parjolo nanaing berengot tadi son, Tuhan Maha Kuasa setia dengan janjinya. Imasian ayat sada 1 ayat tolu. Molo didok di dalam bahasa Indonesia dikatakan seperti ini. Berfirmanlah Allah kepada Musa, Akulah Tuhan. Aku telah menampakkan diri kepada Abraham, Ishak dan Yakub sebagai Allah yang Maha Kuasa. Tetapi dengan namaku Tuhan, aku belum menyatakan diri. Ahape naditangihon debata sian orong-orong ni bangsa Israel di hati-hai sandok langsung do adong respon asa dibebaskan bangsoi sian perbudakan di Mesir. Kita tahu apa yang terjadi, tidak gampang. Tidak gampang membawa bangsa Israel keluar sian Mesir, itu tidak gampang. Karena apa? Mardongan do si Firaun dohot aka sibolis, na didokna dison aka jin-jin.
Jadi molo di patupa debata kan adong tulah ya, tulah 10 dari patupa, dibaen tulah nyamuk, dibaen jin naima tulah nyamuk muse. Dibaen lalat, tongdo sude sahatu napasiahon tulai. Belalang, hujan air menjadi darah, terus dibaen, manang aha dibaen debata, ima disuruh si Firaun di patupa, aka jin nai, aka sibolis nai. HP na parpudi ma, tulan na pasapuluhon. Di pamate ma nasa bayi laki-laki sian bangsa Mesir. Ima na didokna ditandai do aka jabu-jabu di alak Israel dohot mudar ni. Lapatanna mau ladong ditandai berarti dang si lewat tabe dang di gurdak jabunai dilewatkan begitu saja. Disuruh ma jin ni si Firaunon, moloi dang mampu hami, dak boto hami inna. Jadi gak bisa kau kerjakan itu, gak mampu, menyerah kalau yang satu ini aku menyerah. Ido kuasa yang tertinggi, yang tidak bisa diikuti oleh akasibolisi, akajin, akadatu, akadia. Karena kuasa Tuhan di atas segala kuasa, omma. Ujungna tolema daripada godang mate. Hita ka bangsa Misiron pakaluar mak alay nang pe kaluar bangsa Mesir tongdo diikuti. Bagaimana caranya mereka habis, tidak sampai ke tanah perjanjian. Tetap Tuhan tidak membiarkan mereka. Saat di laut Tiberiau terbukalah air, dikeringkan, lewatlah bangsa Israel. Olan saat bangsa Israel mulak mamusaiki, apa ngasanga adong di tongga-tongai bangsa Mesir, bah mate tenggelam mak. Lapatanna hamuna kadongan asa hita sendiri taringot tu bangsa Israelon jas merah. Taingot tu jas merah. Jangan melupakan sejarah. Ima jas merah Israel. Jangan melupakan sejarah keluarnya bangsa Israel sian Mesir menuju ke tanah perjanjian. Itu bukan semata-mata usaha kehebatan seorang bangsa Israel ataupun Musa, tetapi itu adalah menunjukkan bahwa Tuhan sangat berkuasa. Asa boy hita marningot sejarah bahwa Allah sendiri yang menyatakan kesetiaannya dengan mengatakan bangsa itu, bangsa Israel adalah bangsa yang dikasihinya. Onma awal mula sian padan ni debata tu bangsa Israel bahwa bangsa itu adalah bangsa yang dikasihi, bangsa yang akan selalu Tuhan berkati. Nangpe di perjalanan kehidupan bangsa Israel gabe lahir masih tolu jeia teh jugul, jogal, jigil. Karena apa? Yang gak punya iman. Coba kalau kita perhatikan, ya Petra itu masuk 7 besar. Petra masuk 7 besar keajaiban dunia. Petra itu adalah bangunan batu-batu. Dari depan kita jalan batu semua, baru di belakangnya ada gereja. Tapi di bangunan batu-batu itu ada beratus-ratus tempat penyembahan berhala. Ada yang batu dibikin bentuk mata dan hidung, itu yang menjadi dewa mereka. Ada yang bentuknya ikan, ada yang bentuknya gajah macam, ada yang bentuk ini dan bentuk itu. Dan mereka akan gali itu sedikit untuk tempat mereka bikin aji-ajiannya. Dan di situ ada tempat bakaran-bakarannya. Itu dari depan sampai belakang tak terhitung banyaknya. Itu yang terjadi. Makanya kenapa bangsa Israel itu sampai 40 tahun. Padahal dari Israel, ya dari Mesir ke Israel itu naik mobil paling lama 4 jam. Kalau naik mobil sendiri mungkin 3 jam. Naik bus itu 4 jam setengah. Tapi mereka harus sampai dari Mesir ke Israel itu 40 tahun. Kenapa? Karena mereka itu di jalan menyembah berhala.
Gabe dililuhon malana sarupa do jalan di sude padang gurun. Gunung-gunung dari ujung Gunung Sinai yang sebelah sini ke ujung Sinai sebelah sana itu kita naik bus 2,5 jam. Gunung Sinai aja 2,5 jam harus nyampe dari ujung ke ujung itu. Jadi dililuhon mahalaki di si terus balik-balik mulak balik muse. Allah nih gak ada kepercayaan mereka. Sampai mereka bikin itu dewa mereka dalam bentuk ular, dalam bentuk apa, suka hati mereka lah itu. Disitulah Tuhan agak kecewa, padahal Tuhan menyelamatkan bangsa. Ya kalau misalnya kita manusia, bodoh banget dah, udah diurusin gak tahu diri, pasti kita ngomong begitu. Tapi Tuhan tidak, setia dengan janjinya. Ho gabe bangsoku au gabe di batamuna ido padanna. Kemanapun kau pergi, aku akan selalu memberkatimu. Makanya sejugul jogal jigil apapun bangsa Israeli hotdo anggo holong di debata di aka bangsona termasuk mahita. Alanido ditangihon debata do orang-orang manang jeritan hati dari seorang umatnya. On sangat menarik perhatian do turpukon bahwa Allah menangihon orang-orang ni hita saluhuna. Alana di ayat 5 di dokdo di turpukta jala nunga hutangihon angguk-angguk ni halak Israel aka napinar hatoban ni halak Mesir jala marningot ahu di padanhu. Di ayat 5 di padanhu. Istilah orang perlu do kita dalami asa boi patuduho tuhita songon dia do hacit natinao ni bangsa Israeli. Kalau kita sudah sampai mengerang, sampai mangorong-orong akahita jo akaina. Kalau kita sudah sampai mengerang mangorong-orong do lapatani. Sudah sangat sakit. Daktar tahun nabe ikon mangorong-orong gimana? Alana molo akaina satabi joate. Molo akaina tung songon dia pe acitna olo dosip di tahun sendiri. Ale molo ama mola pusing repot hian ham akaina. Ambilkan dulu teh ma HP ita ngacit songon dia. Buido Mardalan membuat tes sendiri. Pijit dulu kepalaku ma. Ina dokan ate. Alaihi hita dona salah ka ina, ita dona pemanjahon. Lapatana kalau sudah sampai seorang ama mangorong-orong, salak ina mangorong-orong, itu sudah berarti sudah dang tartaon na benga acitian di hilala umay amangu acit nai ima kan molo ngedak tartaon na pasti bana mangorong-orong. Alai di orang-orang nama cai marukil na dihilala bangsoi tangi do debata. Ima di ayat onom nakin ditangi on debata do. Jala dipatuduhon do padana marjanji ibana naing paluahon bangsa Israel sian orang-orongi. Di jo debata do si Musa laho menjelaskan rencana pembebasan. Oma salah satu kepedulian debata. Jadi unang adong behita mandok. Tuhan gak peduli dengan saya. Tuhan gak mengerti dengan saya. Salah. Apa ta ende hondo ende iya te. Bohado ende nai. Allah mengerti. Allah peduli segala. Tak akan pernah dibiarkannya ku bergumul sendiri sebab Allah mengerti. Jangan nyanyikan lagu itu.
Kalau kita tidak yakin kalau Allah peduli dengan kita. Jangan nyanyikan itu kalau kita tidak yakin Allah sangat mengerti kita. Sangat huhilala do pandonganin debata diau 32 tahun manjalo tohonan pandita di tanggal 26 Desember nasalpu alai di masa kerja nunga 30 tahun. Pasti banyak sekali suka dan duka. Tapi kalau kita serahkan sama Tuhan semuanya menjadi suka. Tidak ada yang duka. Karena apa? Justru dari penderitaan itu, dari kesusahan itu akan lahir seorang anak Tuhan yang percaya Tuhan telah melepaskan saya dari segala beban. Dan ini yang harus kita selalu syukuri. Lagu ini, kepedulian ini, Allah mengerti, Allah peduli, inilah yang akan mengantarkan kita dalam menjalani tahun 2024 agar kita jangan takut. Kalau bangsa Israel najolo di pasu-pasu Tuhan, apalagi mahitan nuaingon. Kita harus hati-hati dengan Firaun masa kini, banyak. Ya, Firaun itu bukan hanya laki-laki, banyak Firaun perempuan sekarang ini yang dengan begitu kejamnya memerintah dan berkata-kata, bahkan bisa sampai bukan membunuh secara fisik tetapi membunuh karakter. Ini adalah contoh sifat Firaun yang selalu menindas orang lain. Allah tidak bekerja dengan memakai jasa orang lain. Justru Allah bekerja dengan tangannya sendiri. Saat bangsa Israel berperang melawan bangsa apapun, saat Tuhan mengangkat tangan, bangsa Israel mengalami kemenangan. Itulah hebatnya tangan Tuhan. Oleh karena itu, saudara yang kekasih dalam Yesus Kristus, kita harus benar-benar merasa tidak ada persoalan yang tidak dapat diselesaikan di dalam Tuhan. Kalau orang-orang kita di tahun 2023 dang salpu dopesian rohata, dang salpu dopesian pikirata, hot mahita porsia di Tuhani. As agantion di Tuhani do orang-orang ta do hot lasni roha. Akan asa sahid naso malum dope di tahun 2020 ikon yakin dohita bekerja Tuhan di tahun 2024. Tung songon dia pecara Tuhan bekerja. Alana tatangyak kondo tapangido do hama malum siapa namar sahid ape di leo debata do hama malumi dalam bentuk kematian. Sandok, apapun yang terjadi kita harus percaya Tuhan pasti memberkati kita. Perjalanan kita sama seperti perjalanan bangsa Israel. Tapi ingat, jangan tinggalkan Tuhan. Jangan cari Allah lain dalam hidupmu hanya untuk memenangkan keinginanmu. Jangan cari Allah lain untuk mengubah sukacitamu. Itu sifatnya hanya sementara. Molo sian huta, rotu Jakarta marubat, toho maya teh. Karena di kampung sedikit dokter, di Jakarta banyak dokter yang hebat. Alai pertanyaan dia nuai, godang dosia kita alak Batak. Alai unang maju sian Romangun teh. Nga di boto marsait di Jakarta on adong dokter na hebat. Alai naing mulak jauh tuh tamarubat. Tu dia mai. Ima, sudah tu. Jadi mau nga sang marubat tu datu buhan namanya teh. Hape nakin datu dak tutu. Wah sama si donganan dak tutu. Ikon na tutu ido. Siapa yang tutu? Ima debata. Debata do si tutu. Na tutu si tutu. Hanya dia yang benar. Kita tidak ada yang benar. Kebenaran kita itu tidak sama dengan kebenaran Allah. Karena kebenaran Allah sangat menyakitkan. Kalau kita salah, ditegur, itu kebenaran. Tapi menyakitkan buat kita kebenaran itu. Itu kebenaran Allah. Allah mau kebenaran kita selalu mencari kebenaran sendiri, tidak mau disalahkan. Ini yang sangat bertolak belakang. Jadi dalam hidup ini kita harus akui
ada kurang dan lebihnya. Ada keistimewaan dari kita masing-masing. Jala ondora parpudia marjami tadi jam 10 teh. Ala borhat nama au tanggal 20 di paborhat huriata Masian Rawamangun tu inganan naim baru. Alani kita percaya dimanapun kita berada harus yakin dengan nats ini. Tuhan selalu menjaga, Tuhan selalu menyertai, Tuhan selalu melindungi, dan Tuhan selalu mengangkat beban kita, ya. Kan itu lagunya sekolah minggu. Ini Aka Opung yang mengantar anak-anak sekolah minggu. Aku bahagia, bahagia karena Tuhan Yesus angkat bebanku. Tuhan angkat bebanku dan buang ke laut biur, habis. Jadi beban kita pun sekarang diangkat Tuhan dan buang ke laut dan ganti dengan sukacita. Tahun 2024 katanya pemerintah, katanya berita, katanya dunia akan terjadi kesulitan keuangan atau resesi. Bagi anak Tuhan tidak ada yang susah. Bagi anak Tuhan hanya satu yang Tuhan minta, kita bersyukur saja, maka Tuhan akan selalu mencukupkan kita. Kenapa kita tidak pernah cukup? Karena memang kita tidak pernah puas. Sebetulnya apa yang Tuhan berikan dalam kehidupan kita ini sudah cukup. Hiduplah jujur dengan Tuhan. Katakan kepada Tuhan, banyak kerinduan yang belum dijawab doa-doa kita di tahun 2023. Kami percaya sama seperti bangsa Israel, Tuhan tolong, Tuhan bantu, Tuhan angkat keluar dari Mesir. Sekarang juga Tuhan tolong, Tuhan bantu pergumulan hidup kami. Buat anak-anak baru yang belum menikah, yang belum mendapat pekerjaan, keluarga yang kena PHK, semuanya diberkati Tuhan. Bagi yang merindukan keturunan, teruslah berdoa karena Tuhan akan memberikan suara-suara bayi. Bagi orang tua yang sudah tua belum dipanggil opung, ingatlah Tuhan akan menjadikanmu opung yang paling bahagia kelak. Itu harapan dari Nats ini. Percaya yang sedang skripsi apalagi. Jangan pernah lupa untuk berdoa. Lupa kau berdoa, satu bab kurang, tidak selesai-selesai. Hanya Tuhan yang bisa menolong kita semua. Percayalah, mari kita jauhkan yang namanya datu. Apa tadi datu? Dang tutu. Kita punya Tuhan yang sangat kita kenal, yang sangat dahsyat. Dia adalah Tuhan Allah yang memberikan kasih berkatnya, penyertaannya, perlindungannya yang sangat luar biasa. Datanglah kepada Tuhan dan mintalah tolong hanya kepada Tuhan, jangan cari yang lain. Karena Tuhan selalu menunjukkan kebaikannya kepada kita. Karena kasihnya selalu baru setiap hari. Dan pertolongannya datang tepat pada amin. Mau lihat tema di pasat rohanami tuho Tuhan. Ipaingot hohami seberat manang ahape beban pergumulan penderitaan ngolunami holakodo na boy menyelesaikan saluhutna godang do harapan-harapan nami alai daktar patupa di tahun 2020 na salpu hot do hami holong rohanami ala didungani hohami Tuhan di bagasan kesabaran marpangedoan holan tuho huulako kami mangido tuho Tuhan apala di minggu sadarion di sihol ni rohani aka nama rumah tangga alai dang dileot dope dak danak panang keturunan lume-lumem tangi maho Tuhan disihol ni rohana sida asa tambalas ni rohana sida dung adong suara-suara bayi gebe bangga makana tua-tua nunga adong naman jo opung tu nasida akaya nakonami naso dapot karejo aka keluarga nahon PHK na mga luli par karejuan lehon makemudahan proses ya nasida asa boy di taunon
tarpatupa ma nadenggan boi dapat karejo jala di leon kecukupan tu aka biaya kehidupan si ganupari. Ay borat dohi lalahami nuaing aka keluarga na memikirkan biaya sekolah tu aka yanakon. Tung urupi ma Tuhan, tung pasayhon masude kebutuhan nasida. Tarlumobi ma di aka ruas na masih mengontrak dope jabuna. Tung lehon ma aka pasu-pasu dongani ma di nasa ulaon nasida asa boy berkecukupan nasida lau mengadopi ngolu di tahun 2024. Molo adong dope Tuhan akadak danak nami na sedang berjuang di dalam penyusunan skripsi. Homa naman dongani asa boy nasida selesai dalam studi jala dapat nasida macita-cita na dihirim roha nasida di bagasan lasni roha. Akayanakon boru nami naso dapot dope rokap. Tuhan lehon marokap na biar midaho. Lehon marokap dia kayanakon dot boru nami Tuhan na boy menerima kekurangan sian aka pasangan masing-masing. Asa boy di bagasan lasni roha nasida membentuk keluarga Kristen na biar midaho. Songoninang martangyak kami di keluarga na di bagasan pergumulan. Atik adong di tonga-tonga namion na sedang dalam masalah rumah tangga Tuhan. Sedang bersoal antara suami istri, orang tua dengan anak, anak dengan anak, anak juga dengan pekerjaannya. Kupasat kami itu bagasan tangamu, lehon mahadameon. Lehon makaharmonisan ganup rumah tangga. Asa hot kami Tuhan. Marha persiaon tuho hola kodo na boy pasadaw kami sa luho na. Asa boy suami istri saling sabar. Suami mengerti istri. Suami mengurangi kekerasan kepada istri. Songonin ang sebalik na istri diboto do mangulahon ulaon na sebagai istri tiang doa di keluarga. Martangi yang dohami tungganup hami akaina. Sipata umura do panik kami mengadopi akan masa di rumah tangga. Tarlumbobi ma di cara pendidikan, membina anak-anak di zaman now. Olo do hilang kesabaran nami. Ayong godang doa kaya nakon nami na mangalo siya na manangihon. Alay pos roha nami di tahun 2024. Ton di mian di hami ganup marsada-sada. Di ganup aka ibu rumah tangga. Tambah malehonom kesabaran di hami. Nang pasu-pasu masudi ganup kaum para suami kepala rumah tangga. Asal lehon ma talenta kepemimpinan di nasida lau memimpin ganup keluarga. Asa holong na disabur hoko tu nasida tersalur matu hami sude anggota keluarga. Songoni nang Tuhan. Martangnya kami tu akka na tua-tua nami lansia na hadir. Apala di tikion. Tung tabay mahaipason di nasida. Tung tabay silas di roha nasida. Ala ringgas nasida rotu bagas joroon Tuhan. Asa titiki pajupang dot akadongan laus disima tambah haipason dot lasni roha nasida. Yala toktong do hami mandok moliate. Olan alani asini roham do naman dongani hami, naman jagai hami, umbain bui hami satu tikion pajupang dot akadongan nami di ingananon. Songonin ng Tuhan, di bagasan tikion, mandok mauliate hami, dihabur juan ni aka ruasmu sa luhut na. Di baik ma di bagasan aka pelian minggu, pelian tahun, ucapan syukur perpuluhan tarlumobi dia karuasmu na mangalian tuhami akapadita tabay matuhan pasu-pasu tu akaruasmu susude na mangaleon tuhuriam asa berlipat kali ganda 1000 kali lipat madapot nasida sian na dileo nasida tu akahami nak tuhuriam jala mau liate ma dihabur joni ruasmu Tuhan. Boy HKBP Rawamangun mendapat predikat nomor 1 se-HKBP di duniaon dalam bentuk tingkat prestasi penyetoran
dana sentralisasi. Semua terjadi ala ni habur joni ruasmo na mga leon pelean. Bui hami mangurupi akadongan na dihuta marhite sentralisasi. Bui hami mangurupi aka pendeta na pensiun marhite sentralisasyon. Tung pake mahami saluhut na karuas parhalado na adong diingananon. Gabe saluran berkat. Tu godang ni aka natorop. Moliate madiho Tuhan. Nang disisa nitiki nami apala di sadarion. Pasat hami ngolu nang to dinami tuho. Homa naman dongan ni hami. Jala mamasu-masu hami. Tarlu mobi ma di aka ruasmu na seboyro. Tu kebaktianon. Naman dohoti. Live streaming sian bagas nasida ala ni parsahiton. Pasu-pasu manasida. Lehon mahamamalum tu nasida. Asa tu akari na mangihut boyrap dohot hami di ingananon. Mamuji pasangapon guar munabadia. Songoni nang buanon nami akadongan nami na di bagasan parsahiton. Rifan Siregar na dirawat di Rumah Sakit Primaya Cikini. Ferry Gustaf Taruli Panggabean di Rumah Sakit Karoles. Bramos Tambunan di Rumah Sakit Pelni. Nyonya Huta Barat Rugun Boru Tobing di Rumah Sakit Duren Sawit di ICU. Nyonya Sibarani Boru Pardede di Rumah Sakit Angkatan Darat. Songoninang Nyonya Silalahi Boru Sirait, Duma Rama Bulan Huta Galung. Robert Lumban Tobing, Nyonya Teha Tambunan Boru Sitohang. Naema Boru Sinaga, Nyonya Sigalingging Boru Siahaan. Nyonya Siahan Boru Panggabian, Rumintang Boru Tasoit. Rus Tioria Boru Sitanggang. Nyonya Kasi Manjuntak Boru Siagian. Nyonya Tambunan Boru Tagaul. KMC Hombing. Nyonya Silalahi Boru Samosir. Pantun Huta Barat. Mutiara Boru Manulang. Nyonya Huta Barat Boru Raja Guguk. Beni Marpaung, Robert Silalahi, Sintua SP Huta Soit, Nyonya Simamora Boru Doluk Saribu, Las Maria Boru Panjaitan, Nyonya Sintua Bistok Utauruk Boru Tobing, Tepe Simanjuntak, Esther Lina Boru Simanjuntak, Nyonya Bastar Manurung Boru Aruan, Sintua Daulat Sitompul. Atik adong dope ruas nami na di bagasan parsahiton sian ruas HKBP Romangunon dang diboto akasintua Tuhan baik na di rumah sakit maupun na di bagas na nabe lehon ma tanda halongang ami lehon ma hamamalum tunasida Holanda berusaha dohami mangalului pangobaton baik rumah sakit dokter songoninang dina mangalangobat pehami ido usaha nami alai do napuna hamamalumi upang ido hami gomos lehon mahamamalum dinasa namarsahit nang akar ruas dang di luar ni ruas nami pe namarsahit di bagas nasida be lehon mahamamalumi Tuhan jala lehon masemangat tu nasida atik adong na di ruangan ope na hurang hipas pamatang na naing mamulak kami sian bagas juroon tambah masehat na mago masahit na alapos roha nami Tuhan sangat luar biasa kuasa Tuhan dang bui tarukur manang songon dia pe balgana timbona songoni nang luas na lehon madihami hapor siaw natang maka porsiai pambahenamu di bagasan ngulu nami alau lakodo na mangaramoti kami tunga hape perjuangan nami nuaing di bagasan ngolu nami. Homa Tuhan na mandongani hami tarlumobi ma di langkah nami naing mangalakahi tahun 2024 ton. Asa homa na mandongani hami di namandalani asa molohorap dohot hami dang adong bebiar di roha nami. Na adong di hami ima pos roha nami. Ajar hontu hami asa lampos roha nami jala porsia di pambahenamu di bagasan ngolu nami. Sesa jumolo dosa nampang leson nami. Asalam marnida hami di godang ni asin roham naung di leoko tu hami ganup marsada-sada sahat tu tikion di bagasan unduk dot serep ni roha jalo matang yang nami marhite-hite Yesus Kristus. Amin. Marende mahita huhut tapasat mapeliata. Ra
Sahendehon ayat 2 jongjong mahita saluhutna. Pate dek sude koma peliata martang yang mahita. Ale di bata amanami na di banua ginjang. Hodo haroroni saluci leon-leon adenggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilehomi tuhami pelanami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa para siya kami pelianon. Patimbulhon harajon muri tonga-tonga ni huriam. Dohot ti portibion. Buhay maruhan nami marhita ite tondim. Asalam hutanda hami godang ni silaun lehomi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amani aka hatiuron, haroroni aka dinggan basa na moliutus. Mauliate rohanami tuho ala di papatarho holong dohot asini roham. Marhiti sian pangalehomu di anakmu Tuhan Yesus Kristus, gabe jolma humokop hami. Widahami siani godang ni holong ni rohami, dang na hasuhatan bidang na dohot gajangna, dang na tardodo bagasna jaladang na tardungdung timbona. Onpe pujuan nami maho, ala di pabinsar ho barita na uli itu kami. Asa mangulu kami di bagasan asini roham. Saya si maroham. Tondangi mahami. Lehon matondim patiur hon rohanami. Asa torang huida hami habal gamu. Dohot panondang nasiak koi. Say lehon ma hami tu anakmu. Bain upan ni halo jaon na. Ala natinaon na hangaluton humokop kami. Asa mansohot kami mangulahon dosa. Asa burju. Tiala daulat kami maroha. Pabua mauliate ni rohanami. Say sungguli mahuriam asa olo mga leon rohana dot artana be bain silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami. Papatar mabarita na uli tu halak sepelebegu dot parugamo na asing. Asa maronggoan nasida roman dapoton panondang naong binsari. Say lehon hiras ni roha tu akapar barita na uli. Asa hatop rarat barita na uli tu ganup huta na ditanoon. Say lehon hapistaran siat po, tu aka panggonggomi, dohot tu aka raja, tu aka suruan na pinabangkit na, asa dohot na sida patiur hondalan barita na ulii. Say paunduk marohan na sida, asarap kami mangoloy pareta ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Ale aman nami na di banua ginjang. Say pinadbadia magwarmu, say Roma rajaonmu, say saot malomo ni roham di banua tungan songo na di banua ginjang. Lehon matu hami sadarion hangoluat siapari. Saya sama dosa nami songon pandesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Sale
Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala dipasarhon madamena tutondim. Sian hami Pardita, Parhalado, tim musik, tim multimedia, pasahaton tuhita saluhutna baik yang di rumah, yang mengikuti live streaming juga yang ada di gereja. Selamat hari Minggu, selamat tahun baru, Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu. Bana saja kon pagokop nai Patedik sude haurangan kopoti sandok dosabi Pangi dosai sesa o Tuhan Sude pangalau sioki Nadati saisat botonu Nau sesam dosam sasude Mardame daging unang toti Mani okok Tuhani Sonang namaho namartu